Аиҳабы дызмам анцәагь димам рҳәоит аԥсуаа. Жәытәнатә аахыс абыргцәа ҳмилаҭ рҟны аҭыԥ ҷыда ааныркылоит, ҳаҭыр пату рықәуп, рҳәатәы иазыӡырҩуеит. Аԥснытәи абыргцәа рхеилак иамоуп ахатәы ҭоурых. Ианакәзаалакгьы абыргцәа ирыӡбоз азҵаарақәа рацәан. Аимак ахьыҟаз ганкы иадгыланы акәымкәа, аус аҭышәнартәалара иашьҭан. Дара рыӡбамҭагьы еснагь иахаҵгылон еиҿагылаз аганқәа. Абыргцәа рхеилак алахәылацәа аԥсҭазааратә ԥышәа ду змоу, зыламыс цқьоу, аԥсуара иақәныҟәо уаауп. Аԥсны дгьыл аҟны бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит гәыкала. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа, сажәа хацыркуа абраҟа иаазгар сҭахуп ажәытәӡатәи аԥсуаа иаԥырҵаз ажәаԥҟа: аиҳаб дызмам анцәа димам. Абас рҳәон ҳажәлар, абри аҟара Аԥсны ҳаҭыр ду рықәын, ирықәуп иахьагьы ҳара ҳаиҳабацәа, ҳбыргцәа. Аԥсны абыргцәа рхеилак акәзар, егьырҭ Кавказ ажәларқәа жәпакы рҿеиԥш иамоуп ижәытәӡатәу ахатә ҭоурых. Иарбан аамҭазаалакгьы абыргцәа ракәын изыӡбоз, иахьагьы изыӡбо акырӡа иуадаҩу ажәлар рыбзазара иацу азҵаарақәа. Уи атәылауаа аиҳабыреи реизыҟазаашьа еиԥш, ажәытәқәеи аетникатә гәыԥқәеи рыбжьарагьы. Абыргцәа рхеилак афорум аусура рхы аладырхәт атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, жәлар реизара адепутатцәа. Аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба абыргцәа рахь иҟаиҵаз анашьҭымҭа даԥхьеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Сердечно приветствую вас на форуме, посвящённом теме, имеющей особое значение для нашего народа. Апсуара — это основа нравственной культуры абхазского народа, источник его духовной силы и жизненных ориентиров. Это не только свод неписаных правил, но и живой дух народа, соединяющий в себе традиции уважения к старшим, взаимопомощи, гостеприимства, готовности встать на защиту своей земли и чести. Сегодня, когда человечество сталкивается с вызовами, требующими новых подходов к построению справедливого и гуманного миропорядка, обращение к ценностям Апсуара приобретает особую актуальность. Выражаю искреннюю признательность организаторам этого очень нужного форума за инициативу его проведения. Желаю всем участникам форума плодотворной работы, содержательных дискуссий и приятного проведения времени в Абхазии. Президент Республики Абхазия Бадра Гунба. Афорум аҿы иара убасгьы иқәгылеит уи алахәыз еиуеиԥшым ареспубликақәа рхаҭарнакцәа. Нхыҵ Уаԥстәыла абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Иван Алборов ажәалагала ҟаиҵеит Евразиа ажәларқәа рбыргцәа рхеилак ацентр Аԥсны иаԥҵазарц азы. Мне очень приятно, и я горжусь тем, что пригласили меня сюда. Собственно, не пригласили, я сам являюсь членом этой общественной организации. Но мне приятно находиться здесь, среди своих друзей абхазского народа. И мне особенно приятно то, что здесь разговор идёт на своём родном языке в большинстве. Это очень важно сегодня, сохранение этнического своего происхождения, этнического языка. И если мы не будем язык сохранять, то человек, не только человек, а нация исчезнет. Поэтому сколько существует язык, столько существует и нация. Я хочу поприветствовать вас от имени, значит, Совета старейшин Северной Осетии, от имени Всеосетинского общественного движения «Высший совет осетин» и от Национально-культурного центра, которое функционирует у нас в течение 35 лет. Афорум аҿы иара убасгьы ажәахәқәа ҟарҵеит аԥсуа ҵарауаа. Дара лацәажәон абыргцәа амилаҭ рыԥсҭазаараҿы иааныркыло аҭыԥ, иара убасгьы руаажәлар рҿаԥхьа ирыду аҭакԥхықәра. Иахьа Аԥсны абыргцәа рхеилак имҩаԥнаго афорум даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп, избанзар Аԥсны ибзианы иаҳдыруа реиԥш, еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи аҳәынҭқарратә, ауаажәларратә, аполитикатә усзуҩцәа, аҳәынҭқарратә цҳаражәҳәарҭақәа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ажурналистцәа алахәуп. Урҭ аԥсуаа ҳҟазшьа, ҳҵас, аиҳабы иҵбы рызынтәык зегьы рыла иабо еиҭарҳәап иахьнеиуа, урҭ ртәыкгьы рҿаҳҵаап. Ус еиԥш лассы-лассы аиԥылара даара акырӡа аҵанакуеит. Дарбанзаалакгьы абра итәоу шәхаҵкы сцеит, шәара шәанҿаз, шәанқәыԥшыз аамҭақәа инаркны иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарраҿ, ауаажәларраҿ ԥсыцқьала амаҵ зуаз, изуаз шәоуп. Аԥсуара атәы ган рацәала уазнеир ҟалоит, уи шәҟәыкгьы иҭаӡом, ҵарауаҩгьы илшаӡом изакәыҵәҟьоу инагӡаны аарԥшра. Аха, иахьа иаҳҳәозар, абыргцәа рхеилак имҩаԥнаго уи аиҿкаарақәа аԥсуара рҟны иааннакыло аҭыԥ акырӡа аҵанакуеит. Афорум аусура ахыркәшара ашьҭахь уи ашҟа иааԥхьаз асасцәа атәыла аҭыԥ ԥшӡаррақәа рахь аныҟәарақәа рзеиҿкаахоит. Алиас Қорсаиа, Алықьса Ухаа, Аԥсуа телехәаԥшра.